8 mis nôl, fe gath tre Rhuthun, y llifogydd gweitha yn ei hanes. Fe gath 700 o bobl i heffeithio gan y dŵr. A fes i fewn, a jyst gweld y llanas, oedd yn dar calonus i fod yn onest. Heno ar y byd ar Bedwar, allai llifogydd fel hyn daro Rhuthun eto. Fis Tachwedd diwetha, fe gath tre Rhuthun i tharo gan lifogydd trwm. Nid dyma'r tro cyntaf i hyn ddigwydd. Roedd na lifogydd hefyd 2 blynedd ynghynt, y 1998. Oedd yn anodd credu ddweud y gwir, achos o'n i'n meddwl oedd y cyngor wedi sortio'r problem allan y tro diwetha. Mae'r cyngor sir yn dweud i bod nhw yn gwneud popeth allan nhw i gael ateb parhaol i warchod pobl Rhuthun rhag y dŵr. Mae gen i cydymdeimlad fawr tuag atyn nhw, ond mi ydyn ni'n gweithio mor ddiwyd ag y gallwn ni i ddod â sefyllfa tymor hir mewn lle. Ond ar ôl llifogydd 1998, roedd y cyngor wedi gwario 20,000 o bunnau ar adroddiad oedd yn cynnig atebion i'r llifogydd. Heno mae un aelod cynulliad yn gofyn pam fod pobl Rhuthun ddim wedi cael gweld ar adroddiad yna a pham nath y cyngor ddim gweithredu'r prif argymhellion cyn y llifogydd diweddara. Maen nhw wedi dweud, 8 o bobl yn Rhuthun, dydyn nhw ddim yn mynd i gadael hyn yn digwydd eto, so mae'n rhaid iddyn nhw wneud rhywbeth rwan. Tre Rhuthun yn sir Dinbych. Diwrnod ola hydre y llynedd fe gath y dre i tharo gan lifogydd mawr. Roedd rhai o'r bobl gath ei ffeithio wedi mynd i'w gwaith cyn i'r llif daro. Ar ei ffrind i fi ffonio a dweud, Rhiannon, dwi'n meddwl wedi ddod adre. Dwi'n meddwl, pam? A dwi'n meddwl, wel, mae'r dŵr hanner ffordd fyny dy ddrws di. Fe rithrodd Rhiannon Ridgeway nôl adre, ond roedd hi'n rhy hwyr. A fes i fewn, a jyst gweld y llanas, oedd yn dar calonus i fod yn onest. A hyd yn oed i'r rhai oedd gartre ar y pryd, doedd dim amser i wneud yn rhywbeth i gadw'r dŵr allan. Panicio a jyst trio hel pethau, cydio yn y peth cosau i safio nhw wir. Fe nath lefel y dŵr ostwng o fewn ychydig oriau, ond roedd yr effaith mor ddrwg ar dir Rhiannon Ridgeway, roedd rhaid iddi hi a'i 2 o blant symud i fyw at ffrindiau, a doedd cynnwys i thi ddim wedi yswirio. Si drio mynd â chydig o bethau i llofft, ond beth bynnag oedd ar lawr oedd o'n socien, so jyst taflu lot o bethau allan, llyfrau'r plant, a dyna beth y peth mwyaf trist i ddweud y gwir sydd gan yr plant, a fridge, a'r freezer, a'r cwcer, a fel peth felly wedi difrodi. Ond roedd yna newyddion gwaith i ddod iddi hi a chanoedd o bobl eraill yn Rhuthun. Ar ôl clirio tro cyntaf, o'n i wedi gwneud y ting weddol felly, ond yn union wythnos wedyn mi ddigwyddodd eto. 7 diwrnod union ar ôl y dŵr cyntaf, fe nath llifogydd newydd daro Rhuthun, a dath mwy o ddŵr mewn i'r tai. Yn sydyn ganol nos, fe ddath llif o ddŵr i'r wyneb o Geiffos neu Gylfyrt, sy'n rhedeg o dan Stryd Mwrog. Dod lawr grisiau tua 4:45 yn bore, a o'n i'n poeni bod o'n dod drwy drws ffrynt, doedd o'n dod drwy'r cefn i'n nghyfarfod i wrth y grisiau. Erbyn iddi wawrio, roedd lefel y dŵr wedi codi sawl troedfedd. Fe gath rhai pobl ddwywaith gymaint o ddŵr yn ei tai a gyddodd mewn yr wythnos gynt. O'n i'n posib mynd o yma, oedd o fyny at yn Peneglinia ni yn y tŷ. Y tro yma, roedd yr afon Clwyd hefyd wedi gorlifo'i glannau. Tir Rhiannon Ridgeway oedd un o'r rhai gath i weitha. Oedd y grym mor gry yr ailwaith, nath o falu'r drws ffrynt. Oedd y pren di torri, felly oedd y dŵr jyst i llifo fewn yr ail dro, ac oedd o 3-4 troedfedd o ddŵr tu mewn yr ail dro. O fewn ychydig oriau, fe ddiflannodd y dŵr, ond mi nath Rhiannon Ridgeway golli hyd yn oed yr rhan fwyaf o'r pethau oedd hi wedi llwyddo i'w harbed rhag y llif cyntaf.
Erbyn ganol pnawn, roedd y dŵr wedi diflannu o dŷ Bethan Roberts hefyd, ond roedd y difrod tu mewn I weld yn glir. Holl flynyddoedd o safio a cael, a just pob beth di mynd. Fe gath 700 o bobl Rhuthun I heffeithio gan yr ail lif, a rhai aros gyda ffrindiau a theuluodd ar gweddill I westau yn y dre. Fe symudodd Rhiannon Ridgeway a'i phlant, Mari sy'n beder a Morgan sy'n ddau, I dŷ ar rent. Roedd y profiad wedi gadael I ôl ar y plant. Mae Mari yn gofyn dal, o, dyn nhw'n mynd I ddod yn ôl, dy'r dŵr ddim yn mynd I ddod yn ôl. Dyn nhw'n cysgu na iawn ar hyn o bryd, ond mae hynny ddisgwyl, mae'n siŵr. Prif achos y llifogydd yn Rhuthun oedd bod afon sy'n rhedeg drwy'r ceiffos neu cylfert o dan Stryd Mwrog wedi byrstio drwy'r ffordd. Asiantaeth yr Amgylchedd sy'n gyfrifol am roi rhybydd pan mae yna llifogydd. Nhw hefyd sy'n gyfrifol am amddiffynfeydd yn erbyn afonydd yn gorlifo. Da ni'n deall bod yna llifogydd wedi bod yn Rhuthun o wahanol ffynonella hyd at 3-4 gwaith yn y 10 mlynedd dwytha. Ond da ni'n deall bod y mwyafrif o heini wedi deillio o'r ceiffos math yn Stryd Mwrog. Cyn y gaead diwetha, roedd llifogydd mawr yn Rhuthun yn 98. Diffyg capasiti'r cylfert nath achosi yr rheini hefyd. Cyngor Sir Dinbych sy'n gyfrifol am y ceiffos yn Rhuthun. Wrth I lefel y dŵr ostwng ar ôl llifogydd fis Tachwedd diwetha, roedd y difrod yn amlwg. Roedd rhaid i'r cyngor roi pympiau a ffeips I mewn I ddelio â'r sefyllfa dros dro. Newydd orffen adnewyddu gartre ar ôl llifogydd 98 oedd Charles Davies, pan ddath y dŵr I mewn eto fis Tachwedd. Fe gath llawr isa'r tŷ I ddinistrio'n llwyr. Ac roedd llawer o hen gelfi gwerthfawr wedi cael ei difrodi. Oedd yn anodd credu ddweud y gwir, achos o'n i'n meddwl oedd y cyngor wedi sortio'r problem allan y tro dwytha. Yn dilyn llifogydd mis Tachwedd, fe ffurfiodd Charles Davies ac eraill y Flood Action Grwp. Maen nhw'n pwyso ar gyngor Sir Dinbych I gael ateb hir dymor, yn fuan. Da ni'n teimlo fel pwyllgor bod cyngor y sir ddim wedi gwneud digon dros ni a pobl eraill yn yr ardal chwaith. Yn ôl Bethan Roberts, roedd gweld I chartre yn y fath stad yn torri chalon, a roedd wedi syrffedu byw mewn gwesti. Mae'n depressing iawn bod tro dwi yma, dwi'n mynd adre a dwi'n isel, achos dwi'n teimlo mor helpless wan, mae o'n nwylo y bobl insurance. Mae just, dyn methu wneud yn byd. Erbyn y Gwanwyn, doedd y gwaith o drwsio'r ceiffos heb gychwyn o hyd. Roedd Cyngor Sir Dinbych wedi cael addewid o 300,000 o bunnau dan gynllun ar gyfwng y Llywodraeth ar gyfer y gwaith trwsio. Ond yn ôl arbenigwyr, fydde'r gwaith yma ddim yn ateb tymor hir i'r broblem. Ers y cychwyn mae, trigolion Rhuthun wedi bod yn gweiddi am ateb hir dymor I fygythiad llifogydd. Mae'n angenrheidiol, fydd na ddim ateb I llifogydd Rhuthun yn y tymor hir heb wneud rhywbeth mwy sylfaenol efallai I ailgyfeirio'r cwrs dŵr yma o'r wrth y dre hyn. Erbyn Chwefror, roedd yr adeiladwyr wedi ail blastro tŷ Bethan Roberts, ond roedd hi'n dal methu symud nôl am nad oedd y plastar yn sychu, a roedd dŵr yn dal I ddod drwy'r llawr. Mae'r llawr yn y rŵm ganol, di ddim edrych I weld yn sychu'n iawn, mae tamprwydd dal yna. Dyn nhw ddim wedi bod yn gweithio mai ys mis iddo fo gael sychu'n iawn, a mae dal I weld, mae'n lleithder ar y llawr. Doedd Bethan Roberts yn dal ddim yn gwybod pryd fydde hi'n cael symud nôl mewn. Mae pethau bychin yn cropio fyny o hyd, so mae o'n gosod ni'n yn hôl o hyd, a wedyn mae mi ddoeth, ond pasg maen nhw'n gobeithio, croesi bysu. Erbyn mis Mai roedd y gwaith o drwsio'r ceiffos wedi cychwyn, ond roedd pobl y dre yn dal I alw am ateb parhaol. Yn ôl y Cyngor Sir, roedd rhaid iddyn nhw aros am y cyfan o'r 300,000 gan y Llywodraeth I wneud y gwaith tymor byr, heb sôn am y gwaith tymor hir. Roedd y Flood Action Grwp eisiau gwybod pam nad oedd ateb tymor hir ar y gweill. Fe sgrifennodd Charles Davies at y cynulliad I ofyn beth oedd yn digwydd. Da ni siomedig am y ffaith bod y cyngor a'r cynulliad mae byc yn mynd yn ôl ag ymlaen, ac does neb yn dweud, reit, fi sydd gan y cyfrifoldeb am hwn, a fi sy'n mynd wneud rhywbeth. Dydy hwnna ddim yn digwydd.
Da ni'n mynd o un i'r llall, a dyn hwnna ddim digon dda. Fe gath Charles Davies ateb gan y cynulliad yn dweud I bod nhw wedi cytuno mewn egwyddor I ariannu cynllun hir dymor, ond cyn talu bydda'n rhaid iddyn nhw gael cais ffurfiol gan gyngor sir Dinbych. Dyw'r cyngor sir ddim wedi gwneud y cais o hyd. The money is available. Clearly, we wouldn't want to spend millions of pounds to protect one or two houses, but that's not the case in Rhuthun. A cost-effective solution is available. The Assembly will provide the money. So is the Council dragging its feet in that case? Well, I can't speak on behalf of the Council, but what I can say from the Assembly is the money is there, and I want to see this work done as soon as possible. Yn ôl y cyngor, maen nhw wedi bod mewn trafodaeth ar y cynulliad ers y cychwyn, ac mae cynlluniau ar y gweill. Da ni wedi bod yn trafod yn dybryd iawn efo'r cynulliad. Mae'r cynulliad yn gwbl ymwybodol o'r hyn da ni'n neud, a mae yna bartneriaeth cry wedi datblygu rhwngtho ni a nhw I sicrhau bod ni'n cytuno ar y ffordd ymlaen i'r dyfodol. Roedd 6 mis nawr wedi mynd heibio ers i'r Rhiannon Ridgeway a'i phlant gael llifogydd ddwywaith yn ei thi. Ac erbyn mis Mai roedd hi'n dal heb symud nôl adre. Roedd y gwaith adeiladu wedi orffen, ond fel llawer o'r tai oedd wedi cael dŵr, roedd na broblemau o hyd. Dwi'n dechrau cael chydig bach o llambol o just disgwyl I gael symud nôl felly, a does am byd yn digwydd yma. Doedd y tŷ ddim yn sychu, a roedd halen yn dal I ddod drwy'r waliau. Yn anffodus mae'r waliau dal yn damp ofnadwy, felly di'r peintwyr ddim yn gallu peintio eto. Clwyd bod lot o bobl wedi peintio ar ei fuan a wedi gofod ail ddechrau felly. So dwi'n eisiau gofod wneud hynny, so dwi jyst yn wytio di'r waliau sychu. Roedd Bethan Roberts hefyd yn dal allan o'i thi. Roedd y waliau wedi cael eu hail blastro eto, ond roedd y llawr yn dal yn lib. O'n i yn wir meddwl sy'n I fewn y binwan. Maen nhw wedi gorfod ailgytio'r plaster I gyd am bod o'n disgyn I ffwr. Maen nhw wedi plastro I gyd wan, ond does gynnau ddim radiators, ddim gwres o gwbl, ddim fframiau. Dwi bellach yn ôl wan a be o'n I. Rhaid chi weld fi ddwytha. Doedd hi ddim yn gweld y bydde hi nôl am o leia ddeifis arall. Erbyn hyn, roedd hi wedi cael llond bol. Mewn gair, mae wedi bod yn uffern. O'n I yn dioddef o iselder. Ges I dabledig yn doctor, a wedyn o'n I ffwr am bron I fis, dwi'n meddwl. Wrth i'r gwaith o drwsio'r ceifos yn Stryd Mwrog ddod I ben, roedd pobl yn dal I gwyno bod y cyfan wedi cymryd mor hir, a bod y llanast a'r pibau wedi achosi anghyfleistra. Fel rhywun a busnes yn y stryd, roedd elfed Lloyd yn gweud bod nhw'n beryglus. Ar y hogyn yn hun sy'n gweithio mi, syrthio dros y pibau newydd sy'n siarad cario stwff allan o'r fan. Landio ar ei ben ôl a lawr efo machine ar ei dopo. Ac ynddi, mae'n rhywbeth sy'n dipyn o broblem reili ac yn wedi efo'r henoed. Fe gath y gwaith trwsio I orffen wythnos yn ôl. Mae'r pibau wedi cael eu clirio a'r stryd yn daclusach. Ond a ddyle cyngor sir Dinbych fod wedi gwneud llawer mwy cyn llifogydd y llynedd. Fe gath Rhuthun llifogydd nôl y Mawrth 98. Yn sgil rheini, roedd y cyngor wedi comisiynu adroddiad gan arbenigwyr I drio cael ateb parhaol i'r broblem. Rydyn ni'n deall fod yr opsiynau oedd yn cael eu trafod yn yr adroddiad yn cynnwys ailgyfeirio'r cylfart oddi wrth y tai yn Stryd Mwrog. Opsiwn arall oedd ail wneud y ceifos presennol ar ei hyd. Oedd wedi addo wneud y waith yma, oedd wedi cael consultant I fewn ac oedd wedi cael adroddiad paratoi I rhoi options I be maen nhw'n mynd I wneud I cadarnhau fydd yn ddim yn digwydd eto, ac oedd wedi wneud dim byd. Pam bod wedi cymryd gymaint o amser felly I benderfynu pa opsiwn sydd o'r hynny yw, ond yr hyn oedd ei angen fan hyn oedd gweithredu ar un o'r opsiynau yna cyn gyntaf oedd yn bosib. Dwi'n derbyn y pwynt, ond mae rhaid hefyd derbyn bod y gyfundrefn ariannol wedi newid yn sylweddol yn y 2 flynedd dwytha. Mae problemau ariannol y sir yma wedi bod yn hysbys iawn dros y cyfnod dwytha. Dim ond yn y flwyddyn cyfredol, mae gynnon ni arian cyfalafol I symud unrhyw gynllun ymlaen. Ond mae'r cyngor yn dweud erbyn hyn petai nhw wedi gweithredu prif argymhellion adroddiad 98 na fydde hynny wedi rhwystro llifogydd y llynedd beth bynnag. Rhain oedd y llifogydd gweitha yn hanes tre Rhuthun. Rydyn ni'n deall mae'r 2 opsiwn dan ystyriaeth nawr I rwystro golygfeydd fel hyn eto yw gwyro'r ceifos o Stryd Mwrog fel bod y dŵr yn llifo rownd y dre, naill ai i'r de neu'r gogledd o Rhuthun. Nos Wener yma, bydd grŵp gweithredu llifogydd Rhuthun
yn cynnal cyfarfod cyhoeddus yn y dre. Maen nhw'n gobeithio bydd aelodau'r cyngor sir a'r cynulliad yno i esbonio'n union beth yw eu cynlluniau hir dymor. Fel tua 15 o dau eraill yn Rhuthun, mae tŷ Bethan Roberts yn dal yn wag. Dyw hi ddim yn credu y bydd hi nôl am o leia Davies arall. Mae yna un peth ar ben y llall o hyd, a mae jyst yn mynd yn vicious circle ar hyn o bryd. Does yna ddim colau i weld ar ddiwedd y twnnel ar hyn o bryd, beth bynnag da. A phan geith i fynd nôl adre, fydd hi ddim yn gwbl dawel i meddwl. Pryd mae'n law trwm, fydda i'm yn cysgu'n dawel yn ymwelu, fyddai yn y ffenest yn gweld ydy'r dŵr yn dod eto fel y blaen.